Igatan biyagku tiyag may maysa nang runa nusumken iiliw ko ken ka piman pay day tuirit nak gaput pinagsinain na nga magan alusa hanya nga ruti maramida aglabas ti aldaw tipngit ken tiluwa na duma-duma tinat balik na ngamin o biyag ko awan ka dito'y sidong ko awan pangisa dagat kadagiti parikot ko labis di agsapa agarayam dito'y bagi dakon marit na dagiti abara ayan yan ang nagsamit dut lagi pen di ayan ang naglabas aglabas ti aldaw siknget ken tilawan na duma-duma hinla marik na ngamin o biyag ko awan ka dito'y sidong ko awan pangisa dagang kadagiti parikot ko aglabas ti aldaw tipngit ken tilawan na duma-duma tinamarik na ngamin o biyag ko awan ka dito'y sidong ko awan pangisa daga kadagiti parikot ko aglabas ti aldaw tipngit ken tilawa na duma-duma hinamarik na ngamin o biyag ko awan ka dito'y sidong ko awan pangisa dagang kadagiti parikot ko